Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, hnub no Nuj Nplhaib A Muas wb tuaj mus dab tsi, tuaj mus ua lawv zog hle nplej na. Nej hais tias kom wb ua nam rau nej no, tab sis mas wb thov txim ntau, wb tseem tsis tau vaj ne, rau wb vaj wb ua na. Es seb nej yuav kom ua leej twg ces ua nplaub ua ntawv tuaj mam li ua rau nej saib na. Khaub ncaws los twb npaj txhij npaj txhua lawm ces tseem npaj tsis tau laib xwb. Es qhov tseeb tiag mas tseem npaj tsis tau laib nyiaj ces tsis tau ua rau nej saib. Es nej ua siab ntev ib ob hnub no peb, rau peb mam li ua rau nej saib na. Pab tiv tas, txawm li cas los nej pab tiv tas wb tus YouTube xwb los mas. Vaj Muas, Vaj Muas na, Roob Kub Twm na. Vaj Muas tsis Roob Kub Twm, Vaj Muas tsis nyob Roob Kub Twm tab sis Vaj Muas ne tus YouTube. Ces hnub no wb yuav tuaj mus nrog lawv ua zog hle nplej lawm. Tshav kub kub kawg, ntuj nyuam qhuav no tshav tib pib kub, pais peb mus tod. Es mus saud na, pais ntej mas. Ces hnub no peb cov yawg tuaj mus ua lawv zog hle nplej na. Es seb ib chim peb hle nplej cas na cov tsoom phooj ywg na. Seb ib chim peb hle nplej cas mam rov qab thaij dua na. Peb yuav los mus hle nplej na. Ua ntsej. Hello. Ntse kiag yom. Tuaj pais na. Nplej. Tuaj mus hle nplej ces seb seb, ib chim seb hle tas cas na. No peb hle nplej tas na, peb hle nplej tas su na. Su tas tso. Nplej tas su 11 moos tawm ces, 11 moos 30 ces mus na, peb noj su tas tso, tuaj hle dua. Na peb tsoom phooj tsoom ywg na, peb los noj su na, los noj su lawm ces nplej noj ntses ntsuag, mov ntsuag ntses, ntxwv xyaw zim duaj yom. Pom qab. Hnub muaj sij peb mus noj ntses puas txog hav zoov yom. Seb koj pom tus zoo cuab ntses a. Zoo cuab ntses mas ntau qhov. Seb nram nej mus laj laj na, pom muaj chaw zoo cuab. Nej mus laj qhov twg? Nej mus tuaj laj laj rau no. Mus ntau qhov. No tsis tau muaj neeg ua ces tuaj ua zog, kuv lawv me ntsis nyiaj mus ua neeg rau los yom. Cov phooj ywg na, noj mov noj su tas ces peb sawv daws yuav rov qab tuaj mus hlais nplej puag nram liaj na. Los saib na, los saib lub caij lub nyoog lub sij hawm na. Nram liaj cov teb ntau kawg puag tim tej no. Yog. No na, peb hlais ib tav su ces hlais tas npaum no na, tej yam tej no los. Hlais nplej seb ho hlais nplej cas na. Thaij tsev ntau li. Peb rov qab mus nrog peb ze qub lawm. fab kaus nram peb teb. Mas yog tus zaj hluas ntawd mas thiaj li khai thiab. Ua ntej, ua cov pab tod coob thiab. Hlais nplej liaj roob kub twm na. Hlais cov nplej liaj nyob roob kub twm. Lub teb chaws no npluag ces ib nrab nkaus ho nplej ces ib nrab nkaus na. Zoo dub mas tsawv pw luag tej nrad xwb lauj.